gato kiyo ndirimbo ndabe neza abakunzi b'umuziki w'Uburundi ingene bakira igikorwa ndabe yuko amatwi yo kumviriza indirimbo nziza mfise nabandi ko bayafise neza abantu bose barakoma amashi baravuga bati ico gikorwa ni ciza cyane akagahungu kubahwe cyane abenshi baravuze neza yuko iyo ari indirimbo ikaze cyane ari indirimbo kwiye support niho naca mfata kanya ndavuga ati uno musore ngiye kumurondera vuba cyane kuko nabibajije no kuri Facebook arabaramutsa cyane avuga ati ndabakunda cyane ivyo nkora vyose ndabikora ku bwanyu umwana w'abahungu yatubwiye neza ibintu yahuye navyo kuri iyo ndirimbo yiwe yatubwiye neza yuko iyo ndirimbo yahuye n'ibibazo byinshi cyane indirimbo ko yagize ikibazo ca video aragira ikibazo ca audio yayikoze kera haracigiye kirekire abona arafite tatouage aho yarafite tentire ariko ubwa mbere hoho ubuhoho murabona aho nta tentire afise uyo mwige murabona no mu mizirman aritandiye neza turi mu kwezi kwa Ramazan ariko muri ico gihe coco uyo mwige ntibari mu kwezi kwa Ramazan nayo mpamvu ubona yabikoze neza cyane abamizima murazi neza yuko muri iki gihe badashobora gukora ama video nkayo bakambara impuzo nkizo ariko arakazi nakazi ariko apana muri uku kwezi kwa Ramazan ndiyumvamo yuko ndabishoboye nagerageje no kumaza uyo mwigeme ndabaza ati none wahora ubikora aratuhaganira ati wapi ntavyo nahora nkora akazi kanje nkora no kugusiga makeup gusa bisanzwe ariko iyo ndirimbo maze kuyumva n'ukungene imeze numva kwiryoshe narabonye neza yuko no imufasha uyo muhungu kuko ni muri bwa bumwe nyene ni muri bwa bumwe uyo musore yatubwiye neza yuko yigeze kurondera bamwe mu ba promoters bo ngaha mu Burundi baramugora nawe arabona neza yuko batabaye kumugora hakiri kare acafata umwanzuro wo kuvuga ati je ngiye gukora ibikorwa byinshi byiza niryo nyishu yaduhaye ari ni kiyago cari kirekire havuzwemo ibintu byinshi twayaze bakunzi bakoresha umwanya media mumeze gute mumeze neza ni Mr koresha umwanya Mr tugesho umunyarusaku ni sutu cyawa Mr vuguta vyume mumeze neza rero bo reka mumaze mufata kanya kanza gatoyi imbere yuko tuyaga ikintu na kimwe mufata kanya kwanza murabe kwanza ino mpano mubanze kwanza murabe no ndirimbo murabe kwanza amasanamu iyo ndirimbo mumviriza umudiho w'iyo ndirimbo mumviriza amajambo iyo ndirimbo murabe swaga na freshere murabe ibintu byinshi muri iyo ndirimbo hamandagarutse gatoyi tuyage gatoyi kuri iyo ndirimbo tuyage gatoyi no kugikorwa doje gukorana cikigano doje gukorana ariko vyinshi murabimenya mu nyuma nimubanze mukurikirane kwanza iyo ndirimbo twagiye Baby, you do me need my mind. Baby, you do me need my mind. Bombo, akabombosha. The breezy boy, ewe mwiza wanje, esukono uri mwiza pe, esukono biryosha ma. Oh God, nama nifuza yuko uwombera kwinye nanje nkakubera kinge kuko wamuri toto ukamana uturungo nkakuma muri mube nanje bikanyica kubera ko nkukunda uko my pretty woman uratesa sana kuko usosa nka bonbon akabombosha. Baby, you do me need my mind. Baby, you do me need my mind. Kukusosa nka bomboy. Murabona ingene indirimbo itangura urabona amazi murabona neza yuko indirimbo ishobora kuva yafashwe na kamera nini cyane kamera iri ku rwego urabona neza yuko ari location nziza cyane urabona umusore w'umuhungu ari kararirimba n'umwigeme hampande yiwe n'umuntu ariko arabafasha gusoza ubwato uyu mwana w'umusore murabona neza yuko ari umusore akiri muto cyane murabona neza yuko ataramamara cyane nta n'umuzi ariko ku mazina yiwe yitwa
Dabwiz niyo mazina yiwe niko yitwa. Uyu mwana w'abahungu jewe manje kubabwira kwanza impamvu namubazaniye ngaha iyo ndirimbo narayibonye ku rubuga rwa YouTube iri kirasirikira hirya nino ndavuga ati no ndirimbo reka mfata kanya ndayumvirize ndagerageza kuraba bo baramukoje ibiganiro ndabura ca ndavuga ati ino mpano kuki bayirengagije kuki atamuntu numwe arayikoresha n'ikiganiro na kimwe. Uyu mwana w'abahungu iyo ndirimbo yitwa akabombo ni indirimbo iri mu muri imidiho iri kirakundwa cyane muri iki gihe novuga neza yuko n'abanyarwanda benshi ariyo midiho bariko barifashisha cyane ndetse n'abarundi ariyo midiho cyane bariko barifashisha cyane muri no misi. Uyu mwana w'abahungu rero akaba yamuka mu ntara ya Ngozi hariya ibutanyerera ko akiriko ba Masterland niho uyu mwana w'abahungu yamuka neza na neza kuri centre Ingozi. Nta byinshi maze kumumenya ko ariko numvise indirimbo yiwe ndaraba indirimbo yiwe ndavuga ati no ndirimbo iraryoshe cyane ndirimbo irakaze nagerageje no kuraba ndagenzura neza uyo mu Queen Video uyo mwigeme hari ibintu byinshi twayaze hari n'ibintu byinshi nashoboye kumenya kuri uyo musore. Ejo hahise narafashe ndapostinga gace gato k'iyo ndirimbo ndabe neza abakunzi b'umuziki w'Uburundi ingene bakira igikorwa ndabe yuko amatwi yo kumviriza indirimbo nziza mfise n'abandi ko bayafise neza abantu bose barakoma amashi baravuga bati ico gikorwa ni ciza cyane akagahungu kubahwe cyane. Abenshi baravuze neza yuko iyo ari indirimbo ikaze cyane ari indirimbo kwiye support. Niho naca mfata kanya ndavuga ati uno musore ngiye kumurondera vuba cyane kuko nabibajije no kuri Facebook ndabibaza baravuga ati uramurondera wobukoze neza cyane. Niko guca ndamurondera ndamusangaho asanzwe ari aba mu Gihosha turafata kanya rero turayaga ariko ibintu abantu turapanga n'Imana igapanga ivyayo. Sinzi ko ari satani yagendeye mu gikorwa twakoze sinzi ko ari Imana yabigize ariko uyo musore ikiganiro twakoranye cagize ikibazo c'amajwi. Ivyuma ntibisezerana murabizi kandi nta vyama vyuzuye kandi murazi neza yuko turabantu kandi n'umubiri uragira ikibazo mpeswe ivyuma. Ikiganiro rero nkuko mubizi nibindi biganiro bihora bibohora nibibazo amasana makabura twaronka amajwi gusa ikiganiro amajwi yaco yatakaye yagize ikibazo c'amajwi. Ivyo bibazo bitanguye kuza ahanini nyuma yaho turiko turakoresha indi telefone mu gihe telefone twahora dukoresha ubwa mbere yari yizewe cyane yari ifise amajwi yayo atigera agira ikibazo na kimwe ariko izo ni challenge ivyo ni ibintu dutegerezwa gutahura na nayo mpamvu ikiyago twagiraniye mutaza kucumva neza mutaza kucumva ariko ndagerageza gusigura bimwe muri bimwe twayaze. Umusore neza na neza namuramukije araramutsa abakunzi muziki w'Uburundi arabaramutsa mwebwe mukunda ibikorwa by'abana b'igihugu arabaramutsa cyane avuga ati ndabakunda cyane ivyo nkora vyose ndabikora ku bwanyu. Umwana w'abahungu yatubwiye neza ibintu yahuye navyo kuri iyo ndirimbo yiwe yatubwiye neza yuko iyo ndirimbo yahuye n'ibibazo byinshi cyane. Indirimbo ko yagize ikibazo ca video aragira ikibazo ca audio yayikoze kera haracigiye kirekire abona arafite tatouage aho yarafite tentire ariko ubwa mbere hoho ubuhoho murabona aho nta tentire afise. Uyo mwige murabona no mu mizirman aritandiye neza turi mu kwezi kwa Ramazan ariko muri ico gihe coco uyo mwige ntibari mu kwezi kwa Ramazan nayo mpamvu ubona yabikoze neza cyane. Abamizima murazi neza yuko muri iki gihe badashobora gukora ama video nkayo bakambara impuzo nkizo ariko arakazi nakazi ariko apana muri uku kwezi kwa Ramadan twese dusanzwe twubaha cyane kandi tukubahiriza cyane. Rero uyo mwigeme nashoye kumubaza ati none mwigeme vyagenze gute mwahuye gute wowe uri umunyabujumbura uyu mupeti n'uw'Ingozi vyagenze gute amasanamu baratubwira ko bayakoreye mu Kirundo. Uyo mwigeme yatubwiye neza yuko uyo muhungu yaramurondeye barayaga kuko we asanzwe akora ibintu byo gusiga makeup ibintu byo gusiga bigeme cyangwa gusiga abahungu mu ma video. Niho guca abona umukobwa bazanya arabona no mukobwa yuko umengo ntabishobora umengo n'indirimbo ntibisa n'uyo mwigeme niko uyo mukobwa yaca yitanga aravuga ati jewe iyo ndirimbo ndabona no bikora ivyo bintu kuko ndiyumva mu yuko ndabishoboye. Nagerageje no kumaza uyo mwigeme ndabaza ati none wahora ubikora aratuhaga
arivuganira ati wapi ntavyo nahora nkora akazi kanje nkora no kugusiga makeup gusa bisanzwe. Ariko iyo ndirimbo maze kuyumva n'ukungene imeze numva kwiryoshe narabonye neza yuko no imufasha uyo muhungu kuko ni muri bwa bumwe nyene ni muri bwa bumwe. Uyo musore yatubwiye neza yuko yigeze kurondera bamwe mu ba promoters bo ngaha mu Burundi baramugora nawe arabona neza yuko batabaye kumugora hakiri kare acafata umwanzuro wo kuvuga ati jewe ngiye gukora ibikorwa vyinshi vyiza niryo nyishu yaduhaye. Ahari ni kiyago cari kirekire havuzwemo ibintu vyinshi twayaze cyane, ariko ibintu nyamukuru twoba twayaza hanini ni vyo ndirimbo yiwe ya mbere yashize ku rwego rwa YouTube yitwa Akabombo, atumira n'abarundi ndetse n'abarundi basanzwe baba mu bindi bihugu kumushigikira no gukunda ibikorwa vy'abana b'u Burundi kuko birabavuna cyane, bibatwara n'inguvu nyinshi cyane. Asanzwe ari n'umunyeshure araheza uno mwaka, tumushigikire rero uba agira heza amashure agerageza ingabirano yiwe arabe neza yuko muri vacances canke ahejeje amashure yo tanga ibikorwa vyinshi ndetse na vyiza ndetse mukamumenya nkuko mwamenya abandi. Ni harambe Uburundi n'abarundi ndabakunda cyane. Iyi ni Koresha Umwanya Media.